Helo a chroeso I bodlediad clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn I chi a diolch yn fawr iawn I chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi I wrando arno? Cariwch mlaen I wrando a fe gawn ni glywed yn fuan. Shwmai a croeso i'r rifin arall o bodlediad CFfI a fi gyda fi Cennydd Jones. Gobeithio bod pawb yn cadw'n iach yn ystod y cyfnod pryderus yma a gobeithio bod y podlediadau yma yn dod ag ychydig o dloniant ac yn rhyw fath o incentif I chi I aros adref. Unwaith yn rhagor, mae hyd y lledrwyth band eang Ceredigion am ddod yn gwestai atau yma heddiw I fy ystafell fyw a croeso cynnes iddi hefyd Lowri Fron. Wel, diolch yn fawr I ti am y croeso i'r ystafell fyw, Cennydd. Diolch yn fawr, mae'r band eang yn uffernol o dda yma heddi. Yn syndod o dweud y gwir. Mae fe fel cael ti yma o mlaen I Lowri, sy'n ni'n cael llun bach lan nawr, oedd e gwmwys fel sy'n ni'n gallu rhannu peint mewn ar wedd. Pa'i siarad I gloi? Na, fi'n gwybod, mae'n real commentators cys. Wel, I rai o'n chi sydd ddim yn abod Lowri, fi'n lwcus iawn, mae da fi Elliw Dafydd o CFfi'r Brod Dderi sydd yn wneud y gwaith ymchwil I fi ac yn paratoi rhyw nodiadau I fi, a mae llon tudalen o nodiadau da fi yn byti Lowri fan hyn o'r holl bethau mae'n ei chyflawni, boed fel rhan o'i swydd neu yn y gymuned yn lleol. Un o'r pobl prysurau gallwch chi adnabod yw Lowri ac mae'r hyn o bryd yn gydlynydd ar prosiect Brod 360, yn dod â phapurau brod gynulleidfa newydd, ond hefyd wedi bod yn un o brifysgogwyr Radio Beca, yn drysorydd Theatr Gydweithredol Troed y Rhyw, mae wedi cynhyrchu dramau a sioeau cymunedol, mae wedi cyd-sefydlu corau ac eilwyd eiron, ac mae'n frwdfrydig iawn yn cynnal gweithdai sy'n arfogi cymunedau o'r gwaelod lan. Mae'n gyn-aelod ac erbyn hyn yn arweinydd yn CFfI Carwedros, felly croeso cynnes ato ni yma heddi Lowri. Wel, ie, ffuck alls. Ti wedi hela ofan yn fi'n rhasru'r bethau yna I gyd. A dwi'n meddwl, gorau si tynnu rai mas fyna fyd, mae'n tipyn mwy o bethau fan hyn. Sa'n ble ti'n cael amser I wneud yr holl bethau ynddo? Sa'n siŵr, wel, mae'n iawn nawr, mae'n digon amser I wneud pob peth nawr, a sa'n syniad y fi beth I wneud dros penwythnos y Pasg enghraifft, achos fel lle ti'n ddychmygu. I ti a fi a lot o bobl tebyg sy'n gwrando yr un math o bobl I wneud bobl bysi yn yw a mae cyfnodau fel hyn sy'n dawelach yn anodd I bobl fel ni, achos mewn ffordd, mae cadw'n fysi yn haws na fod yn segur. Neu fel fi'n teimlo, ta beth, sef os ti Cennydd yn teimlo rhywbeth tebyg. Ie, mae fe droi, fi wedi gweld eitha'n neis y dweud I wir, mae wedi bod yn gyfnod ble wedi gallu meddwl a just cymryd cam nôl a gweld, reit, beth eisiau fi actually wneud nawr, so o safbwynt stand-up da fi bethau, fi wedi cael bach amser I sgwennu stwff newy lawr a bethau, a fi'n gwybod un peth, ti'n berson digon creadigol, ti wedi gallu dod mewn a ffyrdd gwahanol o wneud pethau, neu ddim, so fi'n gwybod beth ti'n siarad yn ein beth I pethau ti'n gobeithio wneud dros y penwythnos gyda Brod 360 nawr o ran pethau ar-lein a pethau. Mae fe'n help os wyt ti'n berson creadigol, mae'n siwr. Hynny, ti'n bod, mae pethau fel y Ffermwyr Ifanc yn magu hwnna'n ddo ti fi'n credu. Ti'n goffod, mae'n greu, trwy'r amser os fi wastad yn galw yr peth blwyddyn Ffermwyr Ifanc na fel real treadmill. Mae fe'n gallu bod yn negyddol mewn ffordd, achos dyw mae fe'n hollol ddi-stop. Yng Ngheredigion, yn enwedig, a ti'n fel aelod o Cywedros, oedd yn licio wneud bach o bopeth trwy'r flwyddyn. Mae ti'n mynd benni o un gystadleuaeth, nôl un osweithi clwb, a mae rhyw gystadleuaeth arall. So mae hwnna'n magu rhyw fath o brysurdeb yn dod I, ond ti'n eitha reit, mae yna elfen greadigol I lot o'r gweithgareddau yna hefyd, a hwnna mwynhad, really, yna fe, pan ti yn wirioneddol wneud rhywbeth sy'n bach yn wahanol, neu sy'n rhywbeth neb wedi wneud o blaen, a trial pethau newydd er mwyn ei gwaniaeth, a hwnna sy'n rhoi boddhad I ti fi'n credu. Achos bydden ni'n iawn I ddweud pan o ti'n aelod, na'r cystadlaethau, ti'n dwlu arno mwyaf siwr o fod. Efo'r cystadlaeth ddrama neu hanner awr adloniant, bydde dy fara menyn di'n pan yn aelod? Ie, pethau llwyfan, o'n i'n joio, achos o'n i'n joio whare dwlu. Ond ti'n be, fi'n credu mae'r pethau bach na o'n i'n joio fwyaf pan o'n i'n aelod. Ar rhan fwyaf o'r rheini, bethau oedd yn gwneud yn osweithi clwb. Fi'n credu mae uchafbwynt aelod fi bob blwyddyn fel aelod.
bob blwyddyn, oedd nosweithi canu carolau. O'n i jyst yn joio mewn o gwmpas yn gweld pobl, ni dim ond falle'n gweld rhai yn nhw yn y gymuned, cwpl o weithiau'r flwyddyn. A o'n i'n meddwl bod ni'n real gwasanaeth go iawn da gyda hwnna, ti'n gwybod, codi arian i lusen, ond oedd pobl yn joio clywed ni'n dod rownd a, o'n i'n lygo bo'n greadigol a canu, mae'n gymryd o leisau ffosib yn y tai a pethau, a cael bach mwy o sweets yna ac ati. Ond pethau bach na o'n i'n joio, ti'n gwybod, pethau bach na sy'n mynd yn angof weithiau pan ti'n canolbwyntio ar gystadlaethau, ond rheina fi'n credu sy'n ei gwahaniaeth mwyaf yn lleol os ti'n gallu cadw ymlaen i wneud y math yma o beth. Odi, mae fe'n rhywbeth da'r ffermwyr ifanc, di ddim yn sylwi, fel o ti'n sôn yna o'r canu carolau, mae fe'n rhywbeth mor rhwydd i wneud, mae'n jyst yn rhywbeth i fynd rownd. Ond i'r pobl na sydd, ac yn enwedig yn y cyfnod, fel yn y cyfnod modern hyn, dyw canu carolau, dyw pobl ddim yn mynd rownd i canu carolau rhagor. So, ti'n teimlo bod da'r CFfI rôl bwysig i wario o ran cynnal diwylliant yn lleol, de bydde ti'n gweud? Enfawr. Does dim mudiad ieuenctid tebyg iddo fe yn y wlad ma, a bydden ni'n os na rei lot gwell i gael mewn gwledydd eraill a gweud y gwir, achos mae diwylliant Cymru mor unigryw i ddechrau gyda, ond y ffermwyr ifanc sy'n deall ei orau yna fe, a sy'n neud e fwyaf naturiol. Ti'n meddwl, sy'n ti dim ond edrych ar yr holl gynlluniau cymorth mae'r clybiau ffermwyr ifanc yn Ngheredigion a ar draws Cymru wedi bod yn dechrau creu i ymateb i'r coronavirus. Achos na beth ni'n neud naturiol yn y fe, helpu pobl yn y cymunedau lleol yn hytrach na bod y golwg mowr ar gynlluniau a dilyn rhyw strategaethau cenedlaethol. Ni'n gwybod sy'n mae gweithredu'n lleol, a fi'n falch o weld bod fi'n lot rhy hen i fod yn siarad fel cyswllt a ffermwyr ifanc, a gyda llaw, sai yn arweinydd rhagor, fi es i yn ymwneud blynydde a fe fynnes i llynedd, mwyn rhoi bach o gyfle iddyn nhw i symud mlaen heb o fi'n poeni nhw yng Nghyfedros. Ond mae'r cyfnod ma'n enwedig yn dangos beth sy'n bosib a mae egwyddorion clybiau ffermwyr ifanc yn dal yn hollol sownd yn y gweithredu arnau gwahaniaeth lleol na, dim just o fewn yr aelodau, o fewn y gymuned hefyd. A beth i fod, mae'r cyfnod ma wedi dod nôl o hwnna, un o'r mwy amlwg nawr, o ti'n sôn fyna nawr yn byty'r holl glybiau hyn yn mynd rownd nawr a cynnig gwasanaethau cymunedol hyn, codi presgripsiwn, codi siopa bwyd, neu nhw'n cael clonc dros y ffôn. Ti'n teimlo bod hwnna'n mynd i newid nawr ar ôl y cyfnod yma? Ti'n gweld shift falle'n digwydd, llai gystadlu falle, a mwy o le ar gael yn y calendar i glybiau jyst wneud rhywbeth yn eu cymunedau? Mae'n anodd gweud fod siwt bydd yr aftermath yn pano mas o fewn y mudiad yn sirol gwed, ond fi yn credu bydd bywydau pobl yn newid yn gyffredinol, a bod ni yn, achos mae'r cyfnod ma yn ei bara am spel fach to siwr o fod, bod ni yn mynd i fynd un o doi ffordd, bydd pobl yn dod mas o hwn yn gwerthfawrogi lot mwy o beth o dani a'r pethau bach na, a bydd rhai pobl eraill yn mynd fel arall falle, ond mae da fi bach o hyder yn y Cymru a pobl cefn gwlad mwy na dim, bod ni'n mynd i ail ddarganfod y pethau syml na sydd wedi creu a cynnal cymdeithas dros y degawdau, a mateb mewn ffordd dylen ni ddim cymaru fe da'r rhyfelodd, ond mae yna debygrwydd i'r cyfnod yma a rhai rhyfelodd, lle wnaethon ni yn cefn gwlad ymateb yn greadigol, yn positif ar ôl hynna, mwyn codi neuaddau coffa ac ati. Yn y fe, rhaid yn harian yn hunain mewn mwyn cynnal diwylliant a cynnal cymunedau lleol, achos bod ni wedi darganfod, bod ni wedi gweld eisiau fe, a fi'n credu, ar wahân i'r parti anferth, bydd i gael ym mhob pentre, pan fydd hwn i gyd drosto, beth newn ni ar ôl ni yw ail gynner fflam, a ail ddechrau'r pethau na, ni wedi cael amser i feddwl amdano, a meddwl, ti'n mo be, mae lot o werth i'r hyn, mae werth roed yr ymdrech na nôl mewn i ail newid nhw, a ddasu nhw wrth ymlaen, wrth gwrs, ond fydd na fwy o egni yn dda o bosib ar ôl y cyfnod yma. Yn sicr, mae hwnna'n rhywbeth cytuno lot o bethau ti'n gweud fyna o ran yn amlwg bydd pobl yn falle perchnogi mwy o'i ardaloedd a pethau hefyd. Falle jyst, shifto nôl pan o ti yn aelod a y cyfraniad hyn o ti wedi wneud fel aelod, fi'n gwybod fel rhan o tîm, ond pan o ti'n frenhines gyda'r tîm ysddogion o ti flwyddyn hynny, nes ti gyfraniad, eitha unigryw y flwyddyn hwnnw wrth gyfrannu
darn o hanes eitha pwysig i'r mudiad yng Ngheredigion. Ceredigion yn dathlu 70 blynedd y flwyddyn honno, ac fe sti ati gyda criw o swyddogion y flwyddyn hynny i gyhoeddi llyfr oedd yn dathlu'r 70. Siw fath o brofiad oedd hynny, de? Ie, o'n i ddim yn siŵr beth ti'n mynd i weid o'n i wedi gwneud yn cyfraniad hanes hwnna, gwbl. Ie, i ddechrau, nes i fwynhau'r profiad o fod yn frenhines, ond nes i gysau'r enw a fi wedi gysau ers ni, a nes i drial i newid ond mae yna rai bethau mae'n mynd i gymeryd amser mewn traddodiad i newid, ond newn ni adael honna at sgwrs fach arall falle. Ond nes i droi'r profiad o weithio gyda'r tîm, a gweud y gwir, o'n i ddim yn môr freunllaw yn y llyfr i hunan, ond oedd yna lot o bethau yn ymwneud â'r dathliadau, a un o'n nhw oedd sioe fawreddog yn dathlu yr garreg milltir. A o'n i'n ymwneud mwy da hwnnw, a gweud y gwir, o'n i'n un o fi'n credu 4 o'n i'n asgripto hwnna, felly oedd hwnna dipyn o waith creadigol, nes i ddysgu llwyth yn neud hwnna, achos dim sgripto sgwennu leins oedd hwnna, fel o'n i wedi arfer wneud lot o Ffermwyr Ifanc ar gyfer sketches o bethau a diwrnodoniol. Oedd hwnna yn wirioneddol edrych ar werth rhywbeth, gwerth le oedd y Ffermwyr Ifanc wedi dod a beth oedd dan i ddathlu. So mae da fi atgofio melys iawn o weithio ar y sioe na. Dim o'r perfformiad cyntaf, achos anghofio sydd o mewn gyda lein gyntaf fi, a fi oedd un o'r rei oedd yn agor y sioe, fel pethau fel yn stico dati yn nhw'n anffodus. Ond mae da fi atgofion da o greu'r sioe a'r broses ath mewn i hwnna, ti'n ma? Felly, pwy oedd dati fel rhan o'r tîm yn creu'r sioe? Pwy oedd yn rhoi cynnig yr arweinyddiaeth daw nhw? Yr arweinyddiaeth, fi'n cael ei comisiynwyd Euros Lewis i arwen tîm ohono ni yn greadigol, a fi'n cofio mae Catrin Plan y Môr oedd un, Catrin Haf, Clwb Controelyn, fi'n credu, mae'r erid o Tal y Bont oedd un arall, a Eleri o Tregaron, fi'n credu oedd y llall, oedd 4 o'n i fi'n credu. Na, Rhan o Tregaron, Rhan o Tregaron, 4 o'n i fi oedd yn neud y prif gwaith sgripto na wedyn. A to, hwnna beth sy'n gwrdd yn byty'r Ffermwyr Ifanc fyna, yn rhoi'r cyfle na i fod yn rhan o rhywbeth, ac yn rhoi'r magu'r elfen na o sgriptio ac erbyn hyn. Ti wedi bod ymlaen i gynhyrchu sioeau gyda cwmni theatr Troed y Ryw ac yn y blaen, ond oedd e'n rhoi'r cyfle na i ti, a dim just twlu ti straight mewn o deep end, ond cael pobl oedd gyda profiad er mwyn arwen y peth mlaen yn y lle cyntaf. A ti'n mae hwnna'n hollol bwysig, a rhywbeth sy'n cael ei anghofio'n aml, yw buddsoddiad na mae'r arweinydd neu'r arweinwyr na'n gallu rhoi i gryw iau neu amrofiadol, achos mae'r o'n i ddim yn gael yn gadael i sgwennu rhywbeth ar ben ein hunain yna ni a bo fe ar lwyfan, a oedd proses eitha hir i gael, a oedd e'n cymeryd lot o egni, ond wrth yr egni nawr ti'n cael wrth yr arweinwyr, o ti'n elwa gymryd mas o hwnna, a fi wedi cario'r egwyddor na, a mae hwnna'n egwyddor sy'n gyfan gwbl sail i Ffermwyr Ifanc, pan ti'n meddwl am y system o arweinyddion clybiau dros yn un peth, a faint mae aelodau'n dysgu wrth o cyn aelodau, a yn cael y fforddiant hyn a fforddiant llall ar yw ffarm, a cyn rali ac ati, so mae hwnna'n greiddiol, a mae'n bwysig, a mae fe'n bwysig ar ôl y Ffermwyr Ifanc hefyd, a mae fe'n un o'r pethau sy'n falle'n cael ei gymryd yn ganiataol. Mae arweinwyr da yn priceless, a un o'r pethau sy'n gallu hela mae hwn bach yn controversial, ond bach yn grac weithiau, os oes aelodau'n cymryd arweinwyr yn rhy ganiataol, a'n defnyddio falle yr un bobl bob tro o fewn i ardal i helpu gyda rhyw gystadleuaeth, pan yn ytrach na dim ond i rai pethau, watchwch bod chi ddim yn halach arweinwyr chi i gael burnout diwylliannol, a gofyn nhw'n neud rhywbeth bob yn ail fis, achos mae yna le i fwy o bobl fod yn arwen, a mae sy'n ei feithrin hynna hefyd wrth i aelodau fynd dros oedran, bod ni'n cael nhw nôl mewn i arwen hefyd. Odi, achos o beth ti wedi gweud wrth yn barod y ffaith bod ti wedi camu fel o'r ffordd mewn i ryw raddau, mwyn i ti gallu cael yr crowd nesaf o arweinwyr trwyddo, bod ti'n bell o fod yn beth ydyn ni'n galw'n arweinydd stêl, Lowri, fi'n siŵr bydde nifer o glybiau over the moon i gael ti fel arweinydd o ran faint gallu ti gyfrannu lot o'r cystadlaethau a nosweithi. Ond ie, ti'n iawn, y system na o luniaeth yna.
O'n i'n gobeithio fyna bod ti'n mynd i weid o ti'n bell o fod yn arweinydd hyn, a o'n i yn mynd i gytuno na ti fyna. Ond mae beth od yw egni, na fe, a ti angen cael brec am bell waith, neu cyfeirio egni at bethau eraill er mwyn darganfod eto. A falle hwnna yw beth fi'n trio wneud ar hyn o bryd. Mae gwaith yn enwedig wedi cymryd dros o tyma bach o'r elfen greadigol a pethau gyda'r nos ag ati, yn wahanol i'r gwaith o dda fi cynni. Felly, mae rhaid i balanso egni'n gall o un peth i'r llall. Ond mae fe'n real bwysig hefyd, wneud y trosglwyddo yna. A glywes i Enfi Thatcher pan oedd hi'n frenhines, so yn rhaid i Hareth o'r llwyfan yn sôn am bwysigrwydd trosglwyddo, a mae hwnna yn un o'r pethau yna sy'n mynd yn angof am bell waith mewn clybiau. Ti wedi cymryd yn ganiataol, ond mae yna ymdrech mewn trosglwyddo, mae fe'n broses, mae rhaid i rhywun yn rwle feddwl amdano. Weithiau, dim ond yr arweinyddion sydd yn, ond weithiau gorau gyd os mae aelodau'n gweld hefyd. A trial trosglwyddo trwy'r amser, a trial delegato a gweld. Achos yn aml iawn, rhoi wedi gyfrifoldeb i bobl sy'n aelodau Ffermwyr Ifanc, maen nhw'n gwybod beth i'n neud ag achos maen nhw wedi cael eu treno'n iawn. Odi, ti'n iawn, jo'r broses naturiol na o cael ei hyfforddi wrth bod nhw'n dod yn aelodau hun a cael swyddi yn y clwb i ddechrau yn dy fe cadeirydd, trysorydd ac yn y blaen yn dy fe.